Bastıralım. Tamam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'emurukum en tu'eddul emanâti ila ehliha وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَنْ تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله الإمام العادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل قلبه معلق بالمساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا على ذلك وافترقا عليه ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل ذكر الله تعالى خاليا ففاضت عيناه صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Azizler, hakkı hak sahibine teslim etmek lazımdır. İnsan hakkı hak sahibine teslim etmezse zulüm eder. Kendisine zulüm eder. Çünkü ahireti gidiyor. Hakkı hak sahibine teslim etmemiştir. Başkalara da zulüm eder. Çünkü başkalarının hakkı gayb oluyor. Hakkı hak sahibine teslim etmek lazım. Onun için Allah Celle Celaluhu okuduğumuz ayet-i kerimede buyurur: İnnallâhe şüphesiz Allah
cümlenin başında gerçeği ifade eden inne kelimesini getirmiş. Manası odur. Bundan gelen cümlenin anlamı önemlidir. Dikkat edin. İnna Allaha, şüphesiz Allah, ye'emurukum, size emridir. Ne ile? En tu'addul emanati ila ehliha. Emaneti ehline teslim etmekle. Hocalık bir emanettir. Hocalığı ehline teslim etmek lazım. Hoca eğer ehil olmazsa ders vermeye, çocukları yetiştiremez. İmamlık bir emanettir. Ehline teslim etmek lazımdır. İmamlığa ehil olmazsa dini ve ahlaki yönde cemaati, toplumu bilinçlendiremez. Lider ehil olmalıdır. Ehil olmayanı liderlik makamında oturturursak memleket fitne fesat ile dolar. Onun için Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurur: İzâ sullimetil emanetu ila gayri ehliha fentezirus sa'a. İşler, emanetler ehil olmayan kimselere verilirse o zaman kıyameti bekleyin. Hatta bir duvardır duvar. Ehil olan ustaya teslim edeceksin. Yoksa o duvar düzgün olamaz, sağlam olamaz. Dünyanın her işi böyledir. İş ehline, hak sahibine kavuşursa insan huzur bulur. İş ehline teslim edilmedikçe, hak sahibine kavuşmadıkça hangi toplum olursa olsun orada adalet yok, denkleşme yok. Bunlar da olmayınca güven kalmaz, huzur kalmaz. İnna Allaha, yüce Allah Celle Celaluhu, ye'emurukum, size emreder, en tu'addul emanati ila ehliha. Emaneti ehline vermekle, teslim etmekle. Ve izâ hakemtum beynen nâs en tehkumu bil adl. İnsanlar arasında hüküm ettiğiniz zaman yine size emir ediyor, adaletle hüküm etmekle. Hükümde kayırma olursa, bu yakınımdır, bu yabancıdır, bu zengindir, bu fakirdir, bu güçlüdür, bu zayıftır. Bunlar eğer ayırma olursa o hüküm adalete mebni değildir. Adalet temellerine oturtulmayan hüküm bir şeye yaramaz. Gün gelecek ki toplumu rahatsız eder. Demek ki Müslümanlar, biz nasıl namaz kılmakla emir edilmişiz. 5 vakit namaz, camiye geliyoruz. Oruç tutmakla, zekat vermekle emir olunmuşuz. Aynı o şekilde emaneti ehline teslim etmekle emir olunmuşuz. İnsanların arasında adaletle hüküm etmekle
emir olunmuşuz. Kanundur sadece fakirin değil. Fakir kanunun karşısında ne ise zengin de ile olmalı. Sadece yabancının değil, yabancı kanuna karşı ne ise yakın da öyle olmalıdır. Sadece zayıfın, güçsüzün kanunu değil, güçsüz zayıf kanunun karşısında ne ise güçlü kuvvetli de kanunun karşısında o olmalıdır. Adalet esastır. Hatta deniliyor, yeryüzünde yüce Allah'ın terazisi adalettir. Terazinin horozları tam bir hizada olacaklar. Birisi ağır oldu, diğeri hafif oldu mu, terazi adaletli değildir. Muhakkak orada bir insanın hakkı gayb olmuştur. İşte Müslümanlar bazı yörelerden, bazı devletlerden iniltiler, karma karışıklıklar, ağlamalar, sızıntılar, bilin ki emanet ehline teslim edilmemiştir, adaletle hüküm yoktur. Bakkaldır bakkal terazisini dengede tutarsa veyahut manifatura satıyor, metresine dikkat ederse her müşteri de oraya gider. Bir iki müşteri eğer bilirse budur falan bakkal terazisinde hıyanet eder. O ona söyler, o ona söyler, müşterileri kaybolur. Gün gelecek ki dükkanın kapısını kapatır. Çünkü terazide adil değildir. Dünya işleri hepsi böyledir. Ev reisi çocukların arasında dengeyi sağlar. Eşitliği meydana getirir. Belediye reisi beldesinde dengeyi sağlar, adaleti meydana getirir. Hakim hüküm makamında adaletli davranır, dengeyi sağlar. Lider makamında adaleti gözetir. Adalet denge olursa insan huzurla yaşar. Adalet olmayınca, denge olmayınca bir taraf hafif olur, diğeri de ağır olur. Müşteriler yani insanlar insanlardan uzak kaçar. Onun için okuduğumuz hadis-i şerifte Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurur: "Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluhum." 7 sınıf insan vardır. Mahşer gününde yüce Allah arşının gölgesi altında haşr olunurlar. Öyle bir gün ki yüce Allah'ın gölgesinden korumasından başka gölge koruma yoktur. Sıcaktır, mahşerdir. Beyinler kafa taslarında kaynarlar. İnsan terde kaybolur. Zulmet karanlıkta haşr olunur. Vaveyladır, herkes bağırır, acaba benim halim ne olur? Çünkü cennet de gelir mahşere, cehennem de gelir mahşere. Allah Celle Celaluhu o gün bizi muhafaza eylesin. Lakin 7 sınıf insan var. Ne mahşerin korkusundan, ne sıkıntısından, ne sıcağından,
ne de vay veynesinden haberi hiç yoktur. Çünkü Yüce Allah'ın arşının kölgesi ve koruması altındadırlar. Oraya giren bir insan, dünya hepsi kıyamet olsun, 50 kıyamet kopsun, ne umumu vardır ki? İşte o 7 sınıflar Yüce Allah arşının kölgesi altında haşr olunurlar. Birincisi El-İmamul Adil. Adaletli liderdir. Adaletli lider mahşer gününde Yüce Allah arşının kölgesi altında haşr olunur. Bir muhtar bir mahallede bir liderdir. Bir reis bir beldede bir liderdir. Bir hakim makamında bir liderdir. Bir vali vilayetinde bir liderdir. Bir başkan, bir başbakan meclislerinde birer liderdir. Bu makamlar çok yücedir. Ama eğer adaletle olurlarsa, bu sayılan insanlar eşitlik ilkelerini kast ederlerse, ayırma kayırma etmeyip adaletli davranırlarsa, memlekette de huzurlu yaşarlar. Onların eli altındaki olan insanlar da güven, huzur içinde yaşarlar. Böyle liderler ahirette de huzur içinde olurlar. Yüce Allah'ın arşının kölgesi altında haşr olunurlar. Büyük bir makam. Evet. Liderdir. Liderliğinde eşitlik ilkelerine bağlıdır. Ayırma kayırma onun yanında yoktur. Herkesi insan bilir. Her şeyi Allah'ın mehluku bilir. Adaleti yayar. Eşitliği meydana getirir. Böyle bir lider dünyada da huzurlu olur. Çünkü insanlar öyle liderleri ararlar. Ahirette de huzurlu olur. Çünkü Yüce Allah'ın arşının kölgesi altındadırlar. Allah Celle Celaluhu adalete bağlı liderleri bizlere, mümin kardeşlerimize nasip buyursun. Liderde dirayet, adalet olmayınca kendisi de huzursuzdur, milleti de huzursuz olacak. Bizim yakınımızda mesela bir Irak'ı düşünün. Bir liderleri bir zaman vardı. Çok zengindi. Dünyanın liderleri ayağına giderlerdi. Fakat adalet ilkelerine bağlı kalmadı. Toplumsal insanları öldürdü. Şuna buna zulüm etti. Sonucu ne oldu bakın. Akıbet ne oldu? Nereye gitti? Demek ki zalim zulmü haddini aşarsa daha cezası ahirete kalmaz. Dünyada da onun cezası verilecek. Keşke
sadece zalime şey kalsaydı, zarar olsaydı, ziyan olsaydı değil. Zalim yapıyor, nasıl zalim yanıyor, başkalar da yanarlar. İşte onun başına ne geldi, Irak milletinin başına neler geldi, neler de geliyor, görürüz. Lider olsun, millet olsun, bu halleri göz önüne getirerek derin derin düşünmelidir. Adaletimize, merhametimize, kardeşliğimize dikkat edelim. İşte görürüz, kardeşliğe, adalete, merhamete dikkat etmeyen insanlar ne hale düştüler. Evet, 7 sınıf insan vardır. Yüce Allah Celle Celaluhu arşının gölgesi altında haşr olunurlar. Mahşer gününde güven, huzur içinde yaşarlar. Öyle bir gün ki Allah'ın korumasından, gölgesinden başka koruma, gölge yoktur. Allah Celle Celaluhu o korumayı, o gölgeyi bize de nasip buyursun. Birincisi el-İmam-ül Adil. Adaletli liderdir. İkincisi şâbun neşe'e fi ibadetillah. Allah'ın ibadetinde büyüyen gençtir. Daha yaşı küçüktür. Namaz niyazına başlar. Haramdan sakınır. Yüce Allah'ın kendisine verdiği görevleri yerine getirir. Kulların hukukunu gözetir. Böyle bir genç de Yüce Allah'ın arşının gölgesi altında haşr olunur. Evet Müslüman, baba, evladının hem dünyada hem ahirette mutlu olmasını istiyor musun? Eğer istersen, onun kalbine ibadet sevgisini ek. O Allah'a kulluk yaparsa, dünyası da olur, ahireti de olur. Bir çocuğumuz var, okuluna gidiyor, başarılıdır. 5 vakit namazını kılıyor. İmkan bulunca cemaate de geliyor. Toplum da böyle bir gence melek gözüyle bakar. Daha dünyada iken yani sevilir. Dünyada iken umumi olarak sevilen bir insan ahirette de sevilir. Dünyada ben sen onu severiz, ahirette Allah Celle Celaluhu onu sever. Yine baba, senin çocuğun okula gidiyor. Belki de başarılıdır. İşine dikkat ediyor. Fakat namaz niyazı yoktur. İbadeti yoktur. Allah'ın korkusu kalbinde yoktur. Yarın imkan bu insanın kalbine geçtikten sonra çılgın bir insan olur. İbadet içerisinde büyümeyen insan, Allah'ın korkusundan, Allah'ın sevgisinden mahrum olan bir kalp sahibi günün birinde kayar gider. Evet.
Yüce Allah arşının kölgesi altında haşr olunanların birincisi el-imamul adil. Adalete bağlı olan lider. İkincisi şâbun neşe'e fi ibadetillah. Allah'ın ibadetinde gelişen ve büyüyen gençtir. Hiç hatırımdan gitmiyor. Yaşım 6-7'di. Babamın koynunda yatıyordum, yatağında. Beraber yatıyorduk. Derdim keşke ben de Şeyh Abdülkadir Geylani gibi medreselere gidip okusaydım. O nerede okumuş ben de orada okusaydım. Değneğini nereye koymuş, ayakkabılarını nasıl düzmüş ben de öyle düzeydim. Çocukum. Böyle düşünürdüm. Keşke Şah-ı Nakşibend gibi o yolda gideydim. Keşke Şeyh Mustafa Sisi gibi okusaydım, ibadet edeydim. Küçüktüm yani böyle hatırıma geliyordu. Yaşım 20 oldu. Anladım ki bir küçük bunu düşünmez. Belki baba o zaman onların menkıbelerini bana söylemiş. O zatlardan bana konuşmuş, öyle hatırımda kalmıştır. Bugün Müslümanlar, senin çocuğunun kafasında 5 tane ashab yoktur. Radiyallahu teala anhum. 4 tane evliyanın ismi yoktur onun beyninde. Ama bakarsın ki onlarca kafirlerin ismi vardır. Bu sporcudur, bu bilmem nedir, bu bilmem nedir. İşte öyle bir genç ki evliyanın ismi onun kafasında vardı. Öyle bir insan mihraba gider. İnsanlara konuşur. Vaaz-ı nasihat eder. O insan ki sporcunun, güreşçinin, namaz kılmayanın, Allah'ı tanımayanın isimlerini kafasında saklar, o da onların yolunda olur. Bunun suçlusu babalarıdır. Hiç olmazsa insan çocuğunu yanına alır, bazı hikayeleri kendisine söyler. Bazı büyüklerin, evliyanın isimlerini kendisine öğretir.